Voy a leer dos poemas de alguna manera relacionada con personas levantinas, José Alvi y Miguel Hernández. Mi primer libro se titula El mar es una tarde con campanas y uno de sus primeros poemas dice lo siguiente: No fue un día cualquiera. Apareciste con el cielo en los ojos. Por afuera era invierno a paloma. Mensajera, el amor de repente me trajiste. Yo te dije, te quiero. Estabas triste y apareció en tu boca la primera sonrisa de la vida. Aunque no fuera, a mí me pareció que consentiste. Nos quedamos de pronto fijos como las estrellas del cielo y las del río, mirándonos los dos de parte a parte. Te llamabas tristeza, pero toma otro nombre, mi vida o amor mío. Después de todo, puedo bautizarte. Y el segundo pertenece a un libro con título de unos versos de Miguel Hernández. El poema tiene como protagonista a mi hijo, que precisamente en homenaje al poeta alicantino se llama así, Miguel Hernández, y lo preside una cita del mismo: Me llamo Barro, aunque Miguel me llame. Miguel Hernández tiene ya 3 años. Se acuesta con los indios y un cangrejo. Pinta el televisor con tinta roja. Me rompe los poemas que más quiero. Tiene 3 años y aún no va a la escuela. Y es como la apariencia de mis muertos. Si mi padre pudiera contemplarlo, vería que su imagen se ha rehecho. Tiene 3 años como yo los tuve, como los tuvo usted, señora, pero son mis 3 años cuando la esperanza invadía las calles de mi pueblo. Rubio así como luna, parecido al sol el día de su nacimiento, el día en que alumbró por vez primera las tinieblas, las sombras y el misterio. Miguel Hernández tiene ya 3 años. Jamás mi padre tuvo tanto espejo. Tiene a la madre loca con los muebles pintarrajeados como un esperpento. Se acuesta con los indios. Los falones rompen la reja diario del puchero. Y otro puchero hace si le riñe. Rebelde como yo. Rebelde y tierno. Miguel Hernández, cuando seas un hombre, no olvides que te llama Barro Eterno.